morning. Vondoag läs wie de Jeschicht Kjliene Läajes, jenomen ut Efeesa 4, Varschen 25 derch 29. Pape, roopt Melinda, aus see en Pape siene Descharie nenkjeem, kaust du mie nu halpen, daut Väajelhus buen, waut du mie jistren vespräakjen deetst? Jo, ekj hab nu krakjt Tiet, säd Pape. Komm, wäl die een Stekj Holt un dan kjenn wie aunfangen. Pape un Melinda jinjen no daut Stopsel Holt un fungen doa aun derch to sieekjen. Ekj docht, daut du deetst Angie vondoag halpen met äare Schooloabeit, wua see Trubbel met haud, säd Pape. Ekj wia bie Angie äa Hus un holp ar een bät, oba mie jankat dit leewa to doonen. Ekj säd ar, ekj haud selfst uk noch Schooloabeit to doonen, un dan kjeem ekj no Hus. Pape neem daut Stekj Holt, waut Melinda sikj haud jewält, un jinkj no sien Oabeitdesch. Ekj jleew, ons woat noch een Stekj Holt fälen, säd hee. Meenst du, du luachst Angie jrod soo väa? fruach hee, aus Melinda am noch een Stekj Holt brocht. Nä, ekj luach ar nich väa, säd Melinda. Ekj hab werkjlich noch Schooloabeit to doonen. Ekj woa daut fuaz doonen, wan wie dit Väajelhus foadich haben. Oba Melinda, du leetst ar vestonen, daut du krakjt nu must diene Schooloabeit doonen, säd Pape. Daut es uk eene Sort Läajen. Daut bodat nuscht, säd Melinda, een bät jlikjjeltich. Daut es nuscht waut Grootet. Angie woat nich beleidicht sennen, wäajen see woat daut niemols weeten, daut ekj nich krakjt nu must miene Schooloabeit doonen. Melinda, säd Pape, Läajes, soogoa kjliene Läajes, doonen emma Schoden. Eenjemol doonen dee mea Schoden to dän, waut doa läajen deit, aus to dän, waut doa väajeloagen woat. Pape neem daut Stekj Holt, waut Melinda am jrod jebrocht haud. Hee bekjikjt sikj daut een bät un dan met eemol haustich bruak hee daut en twee Bieta. Pape, woo deetst du daut? fruach Melinda. Ekj wist nich, daut du soo stoakj wieescht. Ekj sie uk nich, lacht Pape. Daut wia gaunz leicht. Kjikj mol no dit Stekj Holt. Hee wees Melinda daut Holt. Dit Holt es gaunz utjefräten von Holtlies. Von buten jeit daut meist nich to seenen, oba von bennen es daut gaunz schwak. Doa es bloos eene denne Schicht Holt von buten. Daut moakt daut gaunze Stekj Holt sea schwak. De Holtlies sent mau sea kjliene Dinja, oba dee kjennen väl Schoden aundoonen. Du jleefst veleicht, daut kjliene Läajes schoden nich väl, oba dee fräten diene jeistliche Krauft von bennen wajch. Denkj mol han, Melinda, du vespruakst Angie, daut du ar vondoag halpen wurscht. Oba die jankat waut aundret to doonen un dan dochst du die een Väajäwen ut, daut du dien Vespräakjen nich hoolen durfst. Enne Werkjlichkjeit hast du tweemol jeloagen to Angie. Daut ieeschte Mol, aus du sädst, daut du ar wellich wurscht halpen, un daut tweede Mol, aus du sädst, daut du must no Hus gonen, toom diene ieejne Schooloabeit doonen. Kaust du nich seenen, woo de kjliene Läajes sikj bosich vemieren en dien Läwen? Un denkjst du doaraun, daut Jesus weet uk aules? Jleefst du, daut Jesus gaunz tofräd es met die, wan du läajen deist? Endoont woo kjlien du jleefst daut es? Nu schämd Melinda sikj werkjlich aul sea. See wist, daut see haud oajch jedonen un daut see dit must äwareen moaken. Pape, ekj jleew, ekj woa schwind trigj gonen no Angie un ar halpen, bat see de Schooloabeit vestonen kaun. Ekj well nich soo sennen aus dit Stekj Holt, gaunz holl un schwak von bennen. Oba kaust du mie dan morjen halpen met dit Väajelhuskje? Sea wellich, säd Pape. Froagen: Hast du Trubbel met Läajen? Es daut maunchmol schwoa, gaunz bie de Woarheit to bliewen? Jleefst du veleicht, soo aus Melinda deed, daut kjliene Läajes bodaden nuscht? Wie läsen en Gott sien Wuat, daut hee weet aules un sitt aules, waut wie doonen. Gott hieet aules, waut wie sajen, wan uk sest kjeena daut jemols enwoat, daut du nich gaunz bie de Woarheit jebläwen best. Gott weet daut doawäajen. Läajen es eene Sind, un Sind steit tweschen ons un Gott, wan wie dee nich bekjanen. De Sind, dee wausst uk emma jrata un jrata. Un boolt woaren aundre Menschen daut uk en, daut wie nich de Woarheit sajen. Wan wie läajen, dan sent wie Gott onjehuarsom. Un wie doonen ons selfst un aundre Menschen väl Schoden aun. Foaken es de Vesieekjungen toom Läajen sea stoakj, oba Gott jeft ons de Krauft, bie de Woarheit to bliewen. Toom utwendich lieren: Kolossa 3, Varsch 9a. Doot nich unjarenaunda läajen. Bliew gaunz bie de Woarheit. Sea dankscheen.